Merhaba arkadaşlar, ben MEDAHİN. Bu benim ilk videom. Like koymayı ve abone olmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Daha önce hiç video çekmedim, o yüzden diyorum benim ilk videom. Ben bitirdim yeşil bitemeleri. Şimdi ormanın deriniklerinde işte ilk iki geçtim. Birinciyi geçtim. Seviye 16'yı geçtim. Seviye 17. Az daha testleri paramparça ediyorum böyle. Oy. Burada bir iyilik var. Eğer mesela oyununuzda canınız bittiyse şimdi oynayamıyorsunuz. O zaman siz tarih yerine girip tarihi 2021. yıla getirip yani ondan sonraki yıla getirirseniz o zaman yeniden canlı beşik olur. Ve 20. seviyeye geçiyoruz. Şimdi sonunda kaldı ve ulaştım. Devam ediyoruz. Fazla geçemeyeceğim. Bir daha denemem gerekiyor. Çünkü çok yavaş gittik. Hızlı bir şekilde geçeceğim. Ninja yapıyorum. Düğmeye bastım. Şimdi 20. seviyeyi bitirdik. 21. seviye. Aya, o da o diye sesleniyor. Düğmeye bastım. 21. seviyede güzel. Gidelim. Az daha düşecek. Evet, devam ediyoruz. Şunu bitirelim. Bu süreli bir düğme. Buradan çok hızlı. Bunun da süresi çok az. Az güzel.
Burada çok hızlı olmamız gerekiyor. Evet. Şimdi buradan hızlı bir şekilde düşelim. Şimdi buradan buraya, buradan da buraya. Evet. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Like koyup ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.